Шкула кайман ачасен футбол лиги. Ҫак проект Шупашкарта 2017-мӗш ҫултанпа пурнӑҫланать. Вӑл пӗчӗккисене футбол вӑййине юратма вӗрентет, сывлӑха ҫирӗплетме май парать. Шупашкарти 184-мӗш ача садӗнче ҫак проекта хутшӑнса эрнере пилӗк хутчен футболла выляҫҫӗ. Черетлӗ тупӑшӑва Алина Сусметова репортерпа Павел Лисицын оператор сӑнарӗҫ. Шупашкарти Ҫамрӑклӑх бульварӗнчи 184-мӗш ача садӗнче пӗчӗккисем хӗвӗшеҫҫӗ ҫеҫ. Ачасемшӗн яваплӑ кун. Кам мечӗке ӑста хӑвалама пултарассине палӑртмалла. Хӗрлӗ тата кӑвак тӗслӗ ятарлӑ форма тӑхӑннисем футбол уйне тӗнче шайӗнчи вӑйӑри пекех чупса тухаҫҫӗ. Хальхинче «Спутник» тата «Патмар» ушкӑнсем кам ҫӗнтерӳҫӗ пулнине палӑртасшӑн. Подборные аплодисменты поприветствуем их! Чӑн-чӑн футболистсем пекех ачасем вӑйӑ пуҫланиччен шӑмшака ҫемҫетеҫҫӗ. Мӗнле ӑмӑрту вӑл хавхалантаракансемсӗр? Вӗсем вӑй-хӑват кӗртмелли ятарлӑ сӑмахсем те хатӗрленӗ. Шӑхлич мӗнле шӑхӑрать, ачасем мечӗк хыҫҫӑн чупма та пуҫлаҫҫӗ. Пӗчӗккисем ӑна аслисем пекех ӑста та хӑвалаймаҫҫӗ. Пӳскене урапа мар, алӑпа ҫапни те пулкалать. Час-час ушкӑн-ушкӑн кӗпӗрленсе чупаҫҫӗ. Апла пулин те ҫаксем пӗлтерӗшлӗ мар. Чи пахи – ачасен куҫӗсем ялкӑшни, хавхаланса выляни, тренера куҫран пӑхса ӑнланни. Тренера питӗ юратать, килӗшет ӑна. Киле килсен те питӗ, мӗнле калас, юратса каласа парать ун ҫинчен. Мӗнле заняти иртнӗ, мӗнле мӗнле мечӗкпе чупса ҫӳренӗ. Ман мӑшӑр та шкул вӑхӑтӗнче спортсмен пулнӑ, вӑл футболла вылянӑ, Шупашкара та килнӗ выляма. Ҫавӑнпа та пӗчӗкренех Дамира футбола хӑйӗнпе пӗрле илсе ҫӳретчӗ выляма. Вара ҫавӑнпа та пуль Дамир питӗ футбола выляма вӗренесшӗнччӗ. Ҫавӑнпа та эпир ӑна ятӑмӑр футбол кружокне. Футбол ӗнтӗ мӗн пӗчӗкрен выляни вӑл ачана ӑнӑҫлӑ аталанма пулӑшать. Пирӗн Пӑхӑр Олимп результачӗпе Владимир Андреев пур. Вӑл мӗн пӗчӗкренпех юратнӑ футбол выляма. Эп шутлап, садикрен пуҫласа футбол выляни вӑл ачасене спортпа туслӑ пулма ӑнӑҫусем парать. Хӗрачасемпе арҫын ачасене ҫапла савӑнса мечӗк хӑвалама ача сачӗ шкула кайман ачасем футбол лиги проекта хутшӑнни пулӑшать. Пирӗн сад пӗр проектра анчах хутшӑнмасть, хула проекчӗсенчен эпир 11 проектра хутшӑнатпӑр. Ҫав проектсем шутӗнче пирӗн тата ача сачӗсем футбол лигинче те хутшӑнатпӑр. Пӗрремӗш ҫул мар уже, нумай ҫул. Вӑйӑсене пӗрремӗш раз мар, чылай хутчен тухатпӑр, хула шайне те тухатпӑр, хамӑр микрорайон хушшинче те вӑйӑсемпе тухаҫҫӗ. Призовой вырӑнсем те йышӑнни сахал мар пулнӑ ӗнтӗ пирӗн ҫак футбол лигинче. Хальхинче вӑйӑ пӗрре-пӗрре шутпа вӗҫленчӗ. Апла пулсан ку уйра ушкӑнсем татах та тӗл пулӗҫ. Ара, чи вӑйлине пӗрех палӑртмалла-ҫке. Вӗсен вара хӑйсен чысне ҫитес ҫул ҫу уйӑхӗнче ача сачӗсен йышӗнче футболла выляссипе иртекен первенствӑра хӳтӗлемелле пулать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Лисицын.